Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini. Ass-akini, wass n larebɛa, 13 meɣres 2019, nuɣal-d, akka tettwalim, lḥemdullah, nuɣal-d s lferḥ d ameqqran, nuɣal ɣur-wen akken ad d-nawi kra n yisallen yeɛnan la JSK, bla ccek, u diɣenni ad d-nuɣal ɣef yisallen n wayen iḍerrun daki di temdint n Tizi Uzzu, akk diɣenni di tmurt n Lezzayer, imi teẓram amek i leḥḥunt tlufa ussan-akini. Ihi, bɣiɣ kan ad tt-id-bduɣ s snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, anda i s-yenna yiwen, yenna-yas, nekni nenna-yas lmerqa d tamerɣant, nutni beddlen-aɣ-id tiɣenǧawin. Fhem ya lfahem. Ma d tis snat, bɣiɣ, imahat d tiɣri neɣ c'est un conseil, c'est un conseil i wid iḥekmen anda ma llan di ddunit. Nniɣ-as, truḥ-iyi-d yiwet tikti, nniɣ-as, amer ad sen-iniɣ, s yiwet ad tɛicem am nekni, imahat ad tafem timɛict-nneɣ d lɛali-tt. Teǧǧem-aɣ nekni ad neḥkem akka tḥekmem kunwi, imahat ad neddem deg-s, ad neqqim kan akken nella nekni. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ɛla xaṭer kul yiwen lǧihd ɣur yella, yenwa imahat d tinna i diri-tt, ɛla xaṭer netta yedɣa d tayeḍ i d lɛali, neɣ ad s-yini d taki i d lɛali, yadɣa d tinna akken s-yenna, akken t-id-qqaren, ad tḥesbeḍ, ad s-tiniḍ lḥaǧa-yagi d lɛali-itt, netta yedɣa diri-yak-tt, neɣ diri-yak-tt, keččini tenwiḍ d lɛali-yak-tt. Ihi, ur ẓriɣ ayagi ma deg wawal n Ṛebbi d-yedda, neɣ deg wanwa, n wi t-id-yennan, ur cfiɣ ara fell-as, d ayfi, j'hésite cwiya amek ara wen-t-id-iniɣ. Ihi, ma tebɣam ad nebdut isallen, ass-akini, dakini, di temdint n Tizi Uzzu, llant-d snat tmesbaniyin. Snat tmesbaniyin, yiwet tin les enseignants, le secondaire, le primaire, dduklen-d akkit ar zdat tnemhalt n leqraya, daki di temdint n Tizi Uzzu, syin wwin-d abrid s anda bɣan ad d-kkin deg waya i d-iḍerrun di tmurt, anda agdud azzayri yeffeɣ-d, yebɣa ad ibeddel tamɛict-is, axaṭer taki yella akka, amek i yettwaḥkem akkagi, ur yeffiɣ ara fell-as, yeffeɣ-d acḥal ayakini deg iberdan, ṭalaben akkit iḥricen akk yeɛnan tamurt, tamɛict n tmurt-nneɣ, ffɣen-d d bugaṭut, d wiyaḍ, d wiyaḍ, ffɣen-d akkit ar iberdan, u qqaren-d nebɣa ad nbeddel leḥkem akka, ileḥḥ akka, ur ɣ-issuɛed ara, yezmer ad yawi, ad yerwi tamurt-nneɣ, yezmer ad d-yawi d ayen n diri tmurt-nneɣ, ilaq ad t-nbeddel, d lweqt ad t-nbeddel, wid iḥekmen ur ssawḍen ara ad ḥekmen akken ilaq, ilaq ad ǧǧen imekwan-nsen, ilaq ad wexxren, mačči d nutni kan i yesɛan lḥeqq, i ur sɛan ara lḥeqq, ilaq ad beddlen tamuɣli, ad wexxren, ad ǧǧen wiyiḍ imahat ara yesselḥun tamurt xir n waya. Nebɣa ad tbeddel s tin n leɛqel, nebɣa ad tbeddel s tin n tegmat, silmiya, silmiya, akken qqaren, bac akkenni ur d-yettara ara lmaḍerra, la f tama, la f tayeḍ, ad neqqim d atmaten, ad neqqim d Izzayriyen d atmaten, u ad nebnu tamurt-nneɣ, ad tili xir n tmura nniḍen. Ihi, tella-d la marche akkenni i iselmaden n Tizi Uzzu, n lwilaya n Tizi Uzzu, u tebɛ-itt-id ḥseb ssaɛa gar-asent yiwet tmesbanit nniḍen, iselmaden akked yinelmaden n tesdawit n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu. Nniɣ-as, ma tebɣam, ad wen-id-sɛeddiɣ kan kra n ttṣawer-nsent ɣef tmesbaniyin-akini, ad d-twalim amek yella wayakini. Surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ dihina. Voilà. Aywa. Donc, ha-tt-ah anti ttṣawer i wen-id-nxeyyer bac ad d-twalim la marche, nesɛedda-awen-d la vidéo di Kabylie News Télévision. Bɣiɣ ad akini, ad d-twalim kan ttṣawer akini i d-newwi, surfet-iyi, balak ad d-tali, ḍerru-yaɣ la caméra akini, mkul mi ara nebdu, ḍerru-yaɣ lmuckil akini. Voilà, takini d tamesbanit i xedmen les enseignants n lwilaya n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim. Ma d takini, takini d tin les étudiants, nxeyyer akka ad d-twalim ttṣawer akini, anda mcabint cwiya, axaṭer tamezwarut d ssenǧaq azdayri i d-tettwalim, ifi imdanen dduklen fell-as, ama d les étudiants, ama d les enseignants, twalam ssenǧaq neɣ drapeau algérien, anda diɣenni d ilemẓiyen merra, ama d les enseignants l'éducation, ama d les enseignants akked les étudiants, akked les enseignants l'université Mulud Mɛemmri, tesdawit Mulud At Mɛemmer, ṭṭalaben-d ilaq ad ibeddel système, ɛyan deg wayakini. Akken diɣenni tkemmel la grève, la grève tkemmel, lmaḥellat ɣelqen ass-agi di temdint n Tizi Uzzu i wass wis rebɛa. Ihi, tikini d ttṣawer tmesbanit n yiselmaden neɣ les étudiants, xedmeɣ-awen-id yiwet la vidéo, ɛla kulli ḥal, twalam-tt imahat, anda i d-newwi-d ttṣawer les manifestations akini i d-yeḍran dakini di Tizi Uzzu. Voilà, tiki akkit d ttṣawer dakini aṭas i d-yewten di Fransa, wten-d di Fransa s waṭas, u sɛan lḥeqq, wten-d di Fransa, axaṭer am wakken Macron, le président Macron, akked terbaɛt-is, am wakken bɣan ad pesin ɣef le mouvement akini, am wakken ur bɣan ara lehna i tmurt-nneɣ. S les déclarations-nsen, iban am ticki akken i diɣen, am ticki ḥeqren wid akk yenwan zemren ad asen-inin kra n conseillers neɣ lḥukuma-nneɣ, am ticki d nutni ad asen-imlen amek ara xedmen, xas akken nutni ma fehmen ccɛeb, agdud n tmurt-nneɣ, Iṛumyen ur ilaq ara ad d-llin iqemmacen-nsen ɣur-neɣ, ma yehda-ten Ṛebbi, xas ur ten-ihedda ara, axaṭer إن الله لا يهدي القوم الظالمين, yedda di Leqran. Nutni d imesḍelmen Iṛumyen, amer d lebɣi ur d-ssekcamen ara iman-nsen. Monsieur Macron ne doit pas se mêler des affaires algériennes, ilaq ad t-id-nini, ccɣel i ɣ-yeɛnan nekni Izzayriyen, ma skecmen-d ifassen-nsen bac ad tt-rwin, ilaq ad ẓren yimdanen akkagi. Aberrani ma yeskcem-d afus-is gar watmaten, surtout imi ara leḥḥun tlifa akka pacifique, ça veut dire bɣan ad tt-rren, ad tt-rwin. Ilaq ad beɛden fell-aneɣ, ur ten-nuḥwaǧ ara, neɛya deg-sen, neɛya deg-sen, 130 n lesna i qqimen dakini, imezwura-nneɣ kkren qeddmen-ten, tura d nekkni diɣen ad sen-ten-nɛiwed, ur ten-nuḥwaǧ ara. Ur ten-nuḥwaǧ ara. Tura llan wid, atmaten-nneɣ yettɛicen di Fransa, d ṣṣeḥ, ttɛicen dinna, meɛna zemren ad d-uɣalen ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, ad xlun Fransa. Mi ara tqeɛɛed tmurt-nneɣ, ad xlun Fransa. Ad d-uɣalen tamurt-nneɣ tewseɛ, tesɛa kul lxir. Awi-d kan ad tqeɛɛed, mi nutni ur tt-ttaǧǧan Iṛumyen, ur tt-ttaǧǧan ara, i ɣ-id-iban, icebba-yaɣ Ṛebbi, ur bɣan ara ad tseggem tmurt-nneɣ. Ihi ma yehda-ten Ṛebbi, tinna, صلي على yiwet la blague. Yiwet, tagi d la blague. Surti-ya. Ṣṣuṣa-ya. Tbloki, ad am-blokin-iyi waqila direct. Donc, bon, ad nuɣal ar la caméra-inna nniḍen, kulci bloqué. Voilà. Ana yeqqel-d waqila. Tanemmirt, lḥal la caméra. Ihi d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, i lmezwir, nxeddem-d akkagi, nwiɣ ad wen-id-awiɣ, ad teḥma la caméra-nni, waqila kecmen-tt-id ifassen iṛumyen. Zeɛma techniquement, Facebook ass-akini yerwi complètement. Yerwi Facebook ass-akini, acu ɣef yerwi? Ay axaṭer, amek i s-qqaren, aṭas iwumi blokin les pages-nsen, aṭas iwumi blokin les pages Facebook, les pages Facebook, aṭas iwumi blokin, ladɣa imi d-wten di Macron, imi i d-isekcem iman-is i temsalt i yeɛnan Izzayriyen. S'il vous plaît, monsieur Macron, occupez-vous de votre pays, on s'occupe du nôtre. Laissez-nous tranquilles. On va pouvoir régler nos problèmes tranquillement entre nous. Ne vous mêlez pas. Voilà. De toute façon, dans la marche i d-yellan, les étudiants, la marche des étudiants et des enseignants universitaires de Tizi Ouzou, voilà ce qu'ils ont écrit. Regardez cette banderole, qu'est-ce qu'elle dit ? Voilà ce qu'elle dit, la banderole. Voilà, un instant, un instant, un instant, vous allez la voir. J'espère que vous allez comprendre, monsieur Macron. France, rendez-nous nos intellectuels, récupérez vos déchets. C'est clair et net. Rendez-nous nos intellectuels, ils sont tous établis chez vous. Et c'est parce que vous mettez votre nez dans nos affaires et vous nous créez des problèmes et on est retardé et ça nous amène cette situation. Voilà, on veut être libre chez nous et laissez-nous tranquilles, on vous laisse tranquille, il n'y a aucun problème. Nous, on ne vous agresse pas. Personne ne pourra se permettre de vous agresser. Nous respectons votre peuple. Vos gouvernants, non. Vos gouvernants ont été toujours hostiles aux Algériens, à la liberté des Algériens. Mais votre peuple, le peuple français, on le respecte. Dans sa grande majorité, sont exclus, bien sûr, les extrémistes. Les extrémistes, on ne les aime pas. Même nos extrémistes, on ne les aime pas. Donc, voilà. Voilà ce que je voulais dire. Bon, tura ḥmiɣ ciṭuḥ, surfet-iyi, akka, llan wiyaḍ fkan idammen-nsen ɣef tmurt akini. Ilaq ad d-nini, xas akka d ttawil kan akka n Facebook akked ttawil n YouTube, bɣiɣ ad d-iniɣ, tura ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer yisallen yeɛnan la JSK. La JSK tettheggi iman-is pour le, amek i s-qqaren, tettheggi iman-is pour le match contre l'Olympique de Médéa, ara d-yilin ass n 16 neɣ ass n 17, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib. Umbeɛd, ncallah ad d-terbeḥ lmatch-akini. D acu, tella yiwet taluft d tameqqrant di la JSK ussan-akini, d ayen yeɛnan le programme de prospection. Xemsa les régions ideg i d-yettwahegga la prospection ad d-tili dakini di lwilaya. Xemsa, kter n 50 imekwan anda ara d-yili wayakini. Ma tebɣam ad d-nawi fell-as, ma tebɣam ad d-nejbed akka yiwet yiwet les régions anda ara d-yili la prospection, balak ça peut intéresser aṭas n warrac, les jeunes, les adolescents, llan les U, surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ dihna. Voilà. Donc, le programme de la zone 1, umbeɛd zone 2, zone 3, zone 4, zone 5. Il y a cinq zones anda ara d-tili la prospection. Ad tebdu ass n lexmis 21 meɣres, à partir de 9 heures, ad tebdu la prospection akini, ma tebɣam ad d-twalim la prospection, donc ad tebdu ass, surfet-iyi, semḥet-iyi dqiqa kan, voilà. La première prospection ara d-yilin d takini ihi. Ad yili les U15, U17 et U19. Donc, la région, la zone 1 n Buɣni, Mɛatqa, Draɛ Lmizan, Tizi Ɣennif, Wadia akked Wasif. Donc, les U15 et U17 ad sen-xedmen la prospection di stade neɣ deg unnar n Buɣni. Les U15 jeudi, les U17 dimanche. Donc, les U15 le 21, les U17 le 25. Mais les U19 di stade n Mectras. Donc, les U19, ass n letnin, 25 meɣres, à partir de 9 heures. Voilà, akka tettwalim, tzemrem ad terzum ar le site, akka i tettwalim, toutizi.com, anda ad tafem akk le programme akini en détail. Donc, wakini, ihi, d la zone 1, la zone 2, d Ɛin Lḥemmam, Larebɛa n At Yiraten, At Yenni akked Iferḥunen. Les U15, U17 et U19 di stade n Larebɛa n At Yiraten, deg unnar n Larebɛa n At Yiraten. Les U15 ass n lexmis, 21 meɣres, les U17 ass n lḥedd, 24 meɣres, les U19 ass n letnin, 25 meɣres. Voilà. Ma d le programme de prospection, la zone 3, Ɛẓazga, Buzgan, Tizi Raced akked Aẓeffun, ad yili pour les U15 i stade n Friḥa, ass n larebɛa, 27 meɣres, à partir de 9 heures. Les U17 et U19 di stade n Tizi Raced, ass n lexmis, 28 meɣres, akked letnin, yiwen ass amenzu n yebrir. Voilà. Umbeɛd, la zone 4, la zone 4, d tin Tizi Uzzu, Bni Dwala akked Draɛ Ben Xedda. Donc, les U15 ad yili i stade, la prospection ad yili i stade n Tadmayt, ass n larebɛa, 27 meɣres, les U17 et U19 di stade n Tirmitin, ad yili ass n lexmis pour les U17, lexmis 28 meɣres, akked U19 ass n letnin, ass amenzu n yebrir. La dernière catégorie, donc, c'est la catégorie qui est la zone Tigzirt, Makuda d Wagnun, ad yili pour les U15 di stade n Tigzirt, ass n 2 yebrir, ma d les U17 et U19 di stade n Tiqubbaɛin, les U17 ass n larebɛa, 3 meɣres, 3 yebrir, akked ass n lexmis, 4 yebrir. D akini, ihi, d wakini i le programme i d-yeffɣen s wudem unṣib sɣur la JSK. D acu nnan-ak? Aucun jeune ne sera retenu en dehors de ces périodes. Le programme de prospection pour les jeunes hors de la wilaya de Tizi Ouzou sera communiqué ultérieurement. Le programme de prospection des U12 et U13 nés en 2007 et 2008 sera communiqué ultérieurement. Une autre phase finale décisive sera par la suite programmée pour l'établissement des listes définitives pour la saison 2019-2020. Bonne chance pour tout le monde. Ad iniɣ kan, wid ara yebɣan ad d-yekkin, ilaq ad ilin sɛan une licence 2018-2019. Ilaq ad présenter une photocopie de cette licence, plus la photocopie de la carte d'identité. Ad ruḥen avec une tenue sportive ar stade i ten-yeɛnan, wa ad ilin ssaɛa uqbel ad tebdu la prospection. Donc, d wakini i d le programme i d-yeffɣen s wudem unṣib sɣur la JSK. C'est très important ad tmlem i leɛbad, i wid ɣ-d-isellen, wid ɣ-d-ittwalin akkagi, zemren ad xedmen ttawil, amek zemren ad t-afen i la page Facebook n JSK, akken zemren ad t-afen i le site-nneɣ, www.toutizi.com, toutizi.com, neɣ www.toutizi, toutizi, un seul T i tlemmast, toutizi.com, akka tettwalim ar dakini, toutizi.com, le site toutizi.com. Voilà. Dinna ad tafem le programme akini, akka avec le détail akini, neɣ ad tafem di la page Facebook n JSK. Voilà, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ɣef wayakini. Nezmer ad nkemmel kan deg usal-nneɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK, d le match ara d-yilin di Fransa, ass n 23 meɣres, ass n 23 meɣres, ad d-yili le stade, ad d-yili le match gala dinna di Fransa, anda ad yili la JS Kabylie akked Red Star ad leɛben dinna. C'est un match amical, donc c'est l'amitié. Ncallah ad iɛeddi akken iwata. Ilaq kan ad tilim tréservim, bac ad tréservim, ilaq ad tréservim s ttawil n fnac.com, carrefour.fr, francebillets.com. Voilà, donc tzemrem ad tréservim i tura, ma mazal imekwan, axaṭer icba-d Rebbi ad yili ar tura akkagi kulci yeččur, axaṭer le stade yesɛa une capacité imi yezmer kan. Ihi d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini. Tzemrem ad d-tessiwlem akka tura, wi bɣan ad d-issiwel, mreḥba yes. Ad nesqerdec kra n tlufa, ma ulac ad nwet ad nɛeddi. D waki i d isallen n wass-akini, nniɣ-awen akka d-nuɣal d akini di tmurt n Lezzayer, aṭas i izeɛfen ɣef wawal d-yewwi Macron, Emmanuel Macron, le président français, ɣef wayen yeɛnan Lezzayer, amer d lebɣi, on aurait souhaité que monsieur Macron ne se mêle pas de ce qui se passe chez nous. Mais apparemment, il veut se mêler. Et nous, on dénonce ça, on dénonce cette ingérence, parce que c'est une façon de diviser nos rangs, de diviser notre pays. On se positionne pour une chose ou son contraire. Ça, c'est une façon, d'autant plus que nous avons une histoire douloureuse avec la France, avec la France officielle, c'est pas avec le peuple français. Le peuple français, je le répète, personnellement, je le respecte profondément, mais pour les dirigeants, ils ont été toujours hostiles à notre peuple avant d'être hostiles à tous les pays. Et donc, ils ont une vision des choses du monde qu'on ne partage pas. Nous, on n'agresse pas, on ne se mêle pas des affaires des autres. Nous, on ne dit pas si les gens ont raison ou ils n'ont pas. C'est des affaires françaises. Sinon, nous aussi, on sera amené à prendre position. Donc, s'il vous plaît, monsieur Macron, vous êtes gentil chez vous, on vous aime chez vous. Voilà. Et comme l'a dit l'autre, votre extrémiste, hein, donc on s'inspire. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, tura wi bɣan ad d-issiwel, merḥba, ma ulac ad wteɣ ad ɛeddiɣ, attan d 9:23 dqayeq, waqila ikupi-yawen le son. Ikupi-yawen le son dinna i Fransa, surtout mi d-jebdeɣ timsal-akini, il vaut mieux ur d-theddrem ara, hein? Tebdam la démocratie-nni, voilà. Donc, ur nettezzi ara kan ɣef unnat, ad nɛeddi ad awen-id-sɛeddiɣ kra les images ɣef wayen d-yellan dakini, s lmusiqa, s lmusiqa, voilà, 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 s lmusiqa, u xlaṣ. Tanemmirt-nwen. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-agi-ni iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini, iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Akka, ad uɣaleɣ kan ɣer temsalt-agi n Facebook i iqellqen aṭas n leɛbad n wass-akini. Wa yeqqar di les Émirats i d-yeḍra waya, wa yeqqar di Facebook akked Twitter i yeḍra uɛekkiṛ d ameqqran, mondial. Wa yeqqar d tikerkas akken qqaren akken, kul yiwen d acu yeqqar. Ula d nekkini, nniɣ la page Facebook-inu tebluki, ur zmireɣ ara ad aksidiɣ. Taggara tuɣal-d. D acu, wid akk i wulfeɣ, sɛiɣ lɛalaqa yid-sen, ur yi-d-ttbinen ara, ur neẓri ara d acu yeḍrun akkagi. Bla ccek, Facebook ad d-awin un communiqué ɣef waya, mulac, meckuk, meckuk, ma yella dagi i tmurt-nneɣ kan i teḍra, anda nniḍen ur teḍra ara, ur neẓri ara ma d ayen yeɛnan Lezzayer kan, neɣ yeɛna Facebook i le monde entier. Donc, ayakini ur nezmir ara ad d-nini fell-as. Donc, d wakini, nettkemmil arma d 10, aql-i yid-wen dakini, arma d 10 ass-akini. Nnan-ak taqsiṭ akini, acḥal akini ttawiɣ-tt-id, ur ẓriɣ ara ma teslam-tt-id akkit neɣ xaṭi. Tesɛa lmeɛna, anda nnan-ak, nnan-as ccerba-agi i d-tefkam d tamerɣant. Nnan-ak d acu i xedmen, ruḥen beddlen-aɣ-id tiɣenǧawin. Balak uqbel ad nfak tadwilt akini, bɣiɣ ad wen-id-awiɣ diɣen taqsiṭ akini n Ǧeḥḥa i d-ufiɣ di internet, ufiɣ-tt-id ass-akini, ḥkan-d ɣef Ǧeḥḥa, nnan-ak iruḥ netta d sin imeddukal-is, ukren-d ddellaɛ, ukren-d snat ddellaɛin. Imi d-wwḍen ad bḍun, yenna-yasen Ǧeḥḥa, awit yiwet tdellaɛt, bḍut-tt, ma d nekk ad awiɣ yiwet. Yak zeɛfen imeddukal-is. Nnan-as, awah, amek akka kečč ad tawiḍ yiwet, nekkni ad nawi, ad nebḍu yiwet? Xaṭi. Yenna-yas, ihi dayen, dayen, ur zeɛfet ara. Yenna-yas, ulac fell-as. Yenna-yas, ihi awit yiwet yiwet, awit yiwet yiwet, d acu, fkut-iyi-d nnefṣ nnefṣ. Nnan-ak ferḥen, rran-as-id nnefṣ nnefṣ, wwin yiwet yiwet, rran-as-id nnefṣ nnefṣ. Wi izemren i Ǧeḥḥa yeɣleb Mister Bean. Ihi d wakini, en attendant, en attendant, on continue, ayma d 10. Bɣiɣ ad kemmleɣ ayma d 10, ass-akini, s ttṣawra-kini i d-tettwalim, c'est des marches, c'est des marches i d-yeḍran dakini di Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-twalim s lmuziga-agi i wen-id-xeyreɣ. Voilà. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen imyura d imeqqranen, siwlet-aɣ-id ad d-nini wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣ i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. S lmusiqa-yagi n ḥlawen ara ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, i tegnatin nniḍen, zemrent ad ilint ṣṣbeḥ, zemrent tameddit, ar tufat.